izy ty zegny différence goavagna be zegny misy amin'ny riche ndraiky ny pauvre zegny. I différence zay zegny azo dinigna hoe tsotra izy fa kanefa zegny sarotro amin'olo zegny anetry-tegna itsabo izy zegny. Raha ohatra ka antsika zegny mandiniky ny olo riche zegny magneran-tany, raha ohatra ka mandiniky zegny atsika tsara zegny magnano référence magneran-tany zegny, fa tsy amin'ny agnatin'ny tragno fo na amin'ny commune na amin'ny faritany misy anao fo na amin'ny firenena misy anao fo zegny anao magnano référence, fa tsara zegny anao magnano référence magneran-tany zegny. Izy ka mangala ologno zegny atsika amin'olo riche jiaby zegny mba fantotranao zegny ambonin'ny tany ty mety atsapa zegny anao manomboka eto fa managna fahazarana mamaky boky zegny, mamaky boky. Fizay fahazarana zay zegny izy volagniko ty hoe raha mbala tsy managna le désir zegny anao to riche, mety mbala ho sarotro aminao zegny ndeha anetry-tegna amaky boky zegny. Mety mbala ho sarotro zegny ametraka le fotoana na 5 minutes na 10 minutes na lera raiky amin'ny fotoanany 24 heures anao andeha makianao boky zegny, mety ho sarotro zegny zegny. Fa raha ohatra ka efa mipetraka tsara zegny le désir anao hoe mba tegna to ho riche zegny anao manomboko eto zegny, tsara koa zegny ny fanagnanao le fahazarana mamaky boky. Matetiky baka atsika zegny mandiniky hoe être riche, devenir riche zegny mila mampiasa vola be zegny atsika avy eo eky lasa riche. Tsy de zegny loatra zegny izy, tsy noho ny fampiasanao le vola zegny fa noho ny fampiasanao le lera amin'ny fotoana marigny miteraka le vola zegny. Ke ifampiasagna lera zay zegny mila azontsika ologno fa raha jiaby zegny mandeha amin'ny fahazarana. Zay zegny la différence entre ny riche ndraiky pauvre zegny. Ny riche zegny managna fahazarana mamaky boky. Izy matetiky volagniko amin'ny vidéo zegny ny économiste araiky zegny américain Warren Buffett zegny, izy managna fahazarana mamaky boky minimum zegny 5 heures de temps par jour. 5 heures de temps par jour zegny Warren Buffett mamaky boky. Ça fait ny important zegny amin'ny fiainana antsika ty ny information ary zay zegny antony mahatonga za mivolagna izy ka mbala mila information anao amin'ny magnaraka tsara zegny ny fagnanovanao ny abonné agnaty chaîne ty ato ndraiky miactivé notification anao tsy tara zegny anao vidéo zegny. Ça fait na za zegny tamin'ny taloha tsy nahay hoe mora ny mitady vola, za taloha tsy nahay raha zegny fa nanomboko za nianatra teo za nahay fa hoe kaiky zegny le mitady vola ty zegny mora. Na anao zao ty zegny mizaha vidéo ty mety mbala tsy mino anao mora zegny le mitady vola, fa manomboko anao magnova le information agnatin'ny paradigme agnatin'ny cerveau-nao ty zegny information ny volagniny iray aman-dreninao ndraiky tontolo iainana anisanao hatry zay ka hatramin'izao mahatonga anao zao ty zegny mbala mino fo hoe sarotro le raha zegny, mbala petraka aminao fo zegny lay finoagna hoe sarotro mitady vola. Zay fo zegny regninao isanandro. Fa raha ohatra koa amin'izegny zegny anao miazakazaka magnatogna le information mamaky boky mizaha vidéo amin'ny YouTube karaha ohatra ataonao zao ty zegny, manomboka eo zegny anao mahatsapa fa hoe kaiky zegny le raha ty tsy sarotro fa
mitady focus ndraiky action, concentration ndraiky action. Zay zegny important be raha ohatra ka anao zegny devenir riche. Ketaperitsika io zegny koragna, io zegny goavagna be zegny différence entre ny riche ndraiky pauvre. Fa ny feiny zegny fahazarana. Commenter miaraka aminaka ambany zao ty zegny hoe ino zegny fahazarana andeha iforoninao manomboka niany zao ty zegny amin'ny tontolo androny 24 heures anao zegny ke tsara zegny ny ahafantaranao hoe ity ny fahazarana andeha foroniko manomboka niany zegny. Neninaka zegny izy zao ty zay zegny natonga zanakody ty mamaky boky zegny. Donc zegny raha ohatra ka malamila zegny anao amorogno fahazarana vaovao ndraiky zegny mba andeha amaky boky zegny. Misy boky maromaro zegny amelako amin'ny ambany io zegny tsao fo zegny anao mba intéressé zegny fa izy ny volaniko igny agnova fiaignananao be zegny ny famakianao io boky aby io. Saorako anao nitaniziko tamin'ny farany, saorako anao irasa lamanao agny amin'ny vidéo ty ary saorako zegny anao mba lagnaraka amin'ny contenu magnaraka anazy. Mba lailavanao tiry ty tany ty amin'ny magnaraka tsy magnano misimisy. Peace and love. Next time again. Bye bye.